Ass-agi daymen yettɛedda temsalt n leɛcur, zzakat akked lḥiǧ. Gma-tneɣ Farid i Wehran iseqsay, yenna-k jemɛeɣ-d taḥawact n 60 melyun. Yerna nwiɣ ad ruḥeɣ s lḥiǧ. Walakin ur yektib ara Rebbi. Qqaren imezwura-nneɣ, ur d-yessawel ara umḍiq-inna, si d-yessawel ara bab n umḍiq-inna, netta wagi iṣeḥḥan. Bab n umḍiq-inna, Sidi Rebbi ur s-yektib ara, ur iruḥ ara, ur d-yeffiɣ ara i lqurɛa, tiraj uṣur-nni. Yenna-k, hel ad ssufɣeɣ leɛcur ɣef iṣurdiyen-agi, neɣ ma ulac, nekki d aḥizi ten-ḥazeɣ i lḥiǧ, u qqimen kan akka. Barak Llahu fik a lḥaǧ. Tura tagi tamsalt-agi feṣṣlen-tt sani imusnawen. Tura ur yektib ara, ncallah aseggas ad ileḥḥun, ncallah ad yekteb, ncallah. Tagi ad s-nedɛu, axaṭer aṭas i yesɛan akkagi iseqsiyen am igad-agi, i d-iqqaren belli yeɛni sɛan nniya ukan ad ruḥen, walakin Rebbi ur yektib ara ukan ad ruḥen, ncallah ad s-nedɛu, ukan ad ruḥen ar qabel, ncallah, lḥeǧ. Walakin idrimen i madam yenna-d 60 melyun, akka, yewweḍ nniṣab, xaṭer nenna-d nniṣab 50 melyun u 150 alef, nniṣab yewweḍ. Ila ccerṭ wis sin i d-nenna, ilaq ad yili ɛeddan fell-as aseggas. Ilaq ad s-nini akka. Ma yella iɛedda fell-asen aseggas, yak akka. U ad nernu ccerṭ nniḍen, ur yesɛi ara dduyun. Ilaq ad yili yerḍel-d, yezmer ad yili yerḍel-d cwiya, cwiya, cwiya iruḥ, mačči ines. Yella mačči ines idrimen-agi, neɣ idrimen-agi yella wigad i s-yettalasen, ilaq ad yerr idrimen i s-yettalasen, ad yerr lamana, ma yella yerḍel-d. Llan kra yezmer ad yerḍel 5 melyun neɣ 4, ad s-yini ma d-uɣaleɣ ad ten-rreɣ. Wayen kan, yeɛni, kerhen lɛulama annect-agi, ilaq ad inin idrimen-ik s wacu ad truḥeḍ ɣer lḥeǧ, walakin ad d-inin akka, ma yella ccuruṭ ukelli n leɛcur llan, ilaq ad izekki lḥaǧ. Ula ma yella yesɛa nniya wakken ad iruḥ ɣer lḥeǧ fell-asen. Walakin ma yella iruḥ ara lḥeǧ, u iɛedda fell-asen aseggas, u nutni, yeɛni, wwḍen nniṣab, yeɛni, ɛeddan, amek i d-nenna, 50 melyun u 150 alef, ilaq ad isuffeɣ ɣer lḥeǧ fell-asen, ilaq ad izekki fell-asen, axaṭer yecṭerreṭ fell-as ccreɛ, tacerɛit. Isuffeɣ, yella u mačči aṭas a lḥaǧ, atan tenniḍ-d tezwareḍ-d awal, 2,5%. 2,5% si 60 melyun, atan ḥawali 1 melyun u cwiya. 1 melyun u 200. Akken à peu près, hada ma kan. Ur wwiḍen ara ula 60 melyun. 1 melyun u 300. Yeɛni, beɛd nenna-d 2 melyun u 500 alef, ma yella yesɛa 100 melyun. Mačči ḥaǧa, yeɛni, a lḥaǧ, i wakken, mačči ḥaǧa. 5%, 2,5 di 100, mačči ḥaǧa, yeɛni.